صارت الساعة 3 الصبح، عم خلص آخر تحضيرات للبولي ليبان. مغامرة بتمتد على 7 أيام على مسافة 600 كيلومتر، بتربط لبنان من أقصى الشمال لآخر نقطة على الحدود الجنوبية. أنا واحدة من مجموعة كبيرة قررت تمشي بالتحدي. لبنان كان عطول إلى أرض مخبية كتير أسرار، واكتشافه بعد مرة رح يكون خبرة فريدة من نوعها. L'âme du Liban, c'est sa montagne. Il y a des profondes vallées, il y a toutes les religions. Puis le fait d'aller dans la montagne, c'est aussi s'ouvrir à l'esprit. Et puis si cette nature disparaît, surtout la jeunesse ne pourra plus se ressourcer en altitude. Rencontrer ces gens-là qui découvrent le pays et le potentiel que ce pays a, la chance qu'on a d'avoir une nature aussi diverse et aussi belle dans un si petit territoire. I was very inspired by them. ما كنت بتصور بحياتي إنه بقدر أكتشف لبنان بهالطريقة. Quand on est à vélo, on est tous pareils, on est tous à vélo. On peine tous de la même façon, on souffre tous de la même façon, on se réveille à la même heure. On n'est pas tous physiquement égaux. Il y a des gens qui n'ont pas la même capacité physique que d'autres. Mais en fin de compte, on est tous en train d'accomplir le même challenge. On est tous en train d'arriver à la même destination. En fin de compte, on est tous là, tous ensemble. ما كنت بصدق بحياتي إنه بقدر أعمل هيك شيء. وبنقطع مسافات وكله endurance sports، يعني بنتعب. بوصل لمرحلة عن جد أيام إنه بتذكر هلأ من يومين بكيت هيك، وصلت على محل خلص. Ce qui est vraiment beau au Liban, c'est quand tu montes la montagne et tu vois ces paysages. L'effort que je fournis est récompensé par la vue incroyable.
بحب انه اعيش هالمراحل الحلوه بالطبيعه القاسيه، لانه اذا بتتخطى هيدا الليمت بتحس ببليجر، بتحس بساتيسفاكسيون. كل ما بتكون انت عم تتحدى ذاتك بالعوامل الطبيعيه القاسيه بتكون عم توصل على انك تترفع وتصير انسان اقوى واحسن واحسن. Tous les jours, il y avait quelque chose de différent. Durant la même journée, on traversait une montagne, un col, on partait dans une région différente où le climat était différent. On passait d'un climat humide à un climat sec. C'est des choses qu'on vit, des sensations qu'on vit. On sent la nature autour de nous. انه لما بتلاقي 50 شخص قاطعين بمناطق ما حدا بيتوقع ناس على بسكلات تقطع فيها، تلاقي بدو بعدهم عايشين هونيك. وبين منطقة ومنطقة في كتير تناقض، وهذا الشيء اللي بحلي لبنان، هذا الشيء اللي بخليني أحبه كتير. Faire connaître le Liban aux propres Libanais, hein, d'aller dans les régions les plus reculées, peut-être d'unir, hein, de rassembler les gens qui viennent des villes. Il y a un projet peut-être fédérateur. على ما يعود الزمن يا أمي وعالبيت ونعود نجي عالبيت ونصيب سوا يماه يماه يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل أنا طلت جبت العيا بكاي شغل وفاي اللباس بكاي يعني عم نشوف كل الأعمار كمان، في منهم تاركين عيالهم على أسبوع أكثر من أسبوع تا نكون مجموعين سوا، تا نكون عم نتشارك هالأوقات الكتير حلوة الكتير غنية. عائلة كبيرة، العائلة اللي بتجمع كل الأشخاص من كل المناطق ومن الأجانب كمان يلي بيجوا من برا. بعدني بتأمل إنه نطلع أكثر لقدام ونجرب قد ما فينا نشق بهالعتمة تنعمل تغيير ويكون نحو الأفضل. ولما تعرفت على العالم هنيك وتغيرت حياتي من وقتها، إنه هيك لما أشوف ناس عم يشتغلوا ليل نهار يتعبوا بس عمل تطوعي، ما بدهم مصاري، بدهم بس يشوفوا الناس مبسوطين، بدهم يعطوا العالم تجربة كتير حلوة. يعني عم بيساعدوا من قلبهم بس تيغيروا نظرة العالم للبنان. عم نشتغل 40-50 شخص كل الوقت على مدى 7 أيام. هيدا بيخلق جو عائلي بيناتنا، وهيدا الجو بينتقل من سنة لسنة بين نفس الأشخاص
وبينتقل لاشخاص جداد. يعني هيدا الشغله الحلوه انه كل سنه في عالم جداد بيجوا بيعملوا البولي ليبان. مين ما كان قادر يشارك، مين ما كان قادر يكتشف لبنان، مين ما كان قادر يكتشف قد ايه عنده هو قدرة جسدية تساعده انه بكل شيء بحياته. Déjà, les gens qui nous voient passer, ils sont impressionnés. La première question qu'ils me demandent, c'est d'où on vient, d'où on a commencé. Pour eux, ils commencent à voir que, ouais, pourquoi pas. Et surtout les jeunes, ils sont très intrigués, les jeunes. Quand ils nous voient passer à vélo, ils ont envie de faire la même chose. Ils me disent, ouais, moi l'année prochaine, j'ai envie de faire ça. Des gens qui, au fil des siècles, ont développé, par les échanges, par les passages, une hospitalité extraordinaire. واحد عن جد ما بيتوقع جسمه قد ايه بيقدر يعطي اكثر مما هو مفكر. قلبك انجا ماشي بس you're still on the bike يعني. You want to reach the top بدك تهلك وتموت، بدك توصل ميت يعني، بس آخر شيء بتقول خلص إنه أنا قلت بدي أعملها و I did it. بحاجة كلنا لنرجع نعيش، لنرجع نبعد شوي عن الواقع، عن الحياة العجقة، الضجة. فهيدا شيء أساسي، هيدا شيء أساسي لنقدر نكفي، لنقدر نحافظ، لنقدر نربي جيل كمان يعرف قيمة شو عنده ويقدر يحافظ عليه. On a le vent dans les arbres. C'est ça qui est beau, c'est entendre le vent dans les arbres. نوصل لفوق بنصير نحكي عن الحياة وعن أشياء ما بيخطر لك إنه هالأشياء معقول تجمعنا، وما بتتخيل إنه في عندك أشياء مشتركة بين عالم هالقد بعاد عنك، إنه إلا ما نلاقي أشياء مشتركة بيناتنا، وهي الفيلو خلتني أعرف هالشيء. مش بس الفيلو مع بولي ليبان يعني. Ceux qui participent au Poly Liban sont un peu les cycliers des temps modernes qui ont un magnifique idéal, c'est de fédérer un pays, c'est de respecter les autres. Let's go. يلا شباب اخر ليله قوموا. There's nothing more peaceful than a man on a bike. You're vulnerable to everything. I mean, you're cycling and you're submitting yourself to anything that can happen to you. الإيمان إنه بعد فينا نعمل شيء، فمشان هيك عم نتوجه كمان قد ما فينا للشباب تنقدر نعرفهم على الطبيعة اللي عنا إياها الحلوة، ويقدروا هن كمان يعني نحافظ عليها بهالطريقة، وإلا ما في استمرارية صعبة.
qu'il faut vivre en partageant davantage et en consommant moins. Et c'est seulement ainsi que la Terre, avec ses ressources, pourra nous supporter encore pendant longtemps. انت على البيسيكلات هيدا الشيء لحاله بيغير نظرة العالم لإلك. مستحيل حدا يفكر انه انت بتشكل خطر عليه، بالعكس هالشيء بيقربنا اكثر من الناس، كبار صغار اولاد حتى. C'est ça la vraie cyclerie. Par l'effort, par l'exemple, montrer qu'on peut faire beaucoup de choses, aller toujours plus loin avec les autres. وصلنا على الحدود بالجنوب كثير تأثرت، انه بطلع هيك بشوف انه انا هلا بجنوب لبنان يلي من فترة كان محتل وهلا رجع صار لإلنا. Moi, à travers le vélo, j'ai vraiment découvert mon pays. Je connais plein de chemins que j'aurais jamais découvert. Mais à vélo, on peut prendre son temps, le temps d'admirer. Et c'est ça qui est beau. هالشيء اللي عم نعمله هو عم يخلق تغير بلبنان بثقافة البيسكلات، بثقافة الأشخاص اللي بيعملوا فيلو، إنه مش بس يعملوا فيلو ليسابقوا، بس يعملوا فيلو كمان ليسافروا بلبنان. Peut-être justement de contribuer à faire en sorte qu'on puisse lutter pacifiquement mais efficacement pour retrouver un Liban qui soit pur. 7 أيام من العمر قطعنا فيهم أكثر من 100 ضيعة، سقنا فيهم أكثر من 500 كيلومتر، نمنا نومات أوقات فيها جنون، فتعنا بطرقات ما حدا بيقطع فيها يمكن لا بالسيارة ولا بسكلات ولا مشي. Et l'esprit de découverte et l'esprit d'aventure, c'est une communauté d'une certaine façon. Naturellement, j'ai commencé à faire du vélo en dehors de Beyrouth avec ces gens et ça a conclu par le Poly-Liban. It's always a nice feeling to know that you can cross your whole country by bike. It's an item to be checked on your bucket list.